Agpakadaakon. Saan. Dinak panawan biagko. Biagennaka toy ayatko. Dimtengen ti kanito. Salwadam koma ti ibatik a tanda ti ayatko. Palubosannakon. Saan. Saan, biagko. Saan. Awanen. Aywanannaka koma ti Apo. Balonem toy ayatko. Sadino man ti ayanmo. Bassit ti nakalapak ita, Tatang. Uray ilakoyo daytoyen. Saankayon a mangibati iti sidaentayo. Urayka, adu pay met ti nabati dagiti pinindangko a dakkel nga ikan idi. Mabaloranna met ngata ti nasurok a 1,000 daytoy. Naimbag la pangalak iti gastosek nga agadal, Tatang. Bareng nagasgasatakto inton rabii no Biernes. Ay, agan-anoska, Abundio, anak. Ania ngarud? Dika met matulongan ta lakayakon. Nasapa met ngamin a natay ni Nanang. Ay. Kabaelantayo met ti agtinnulong a mangged para iti pagbiagtayo. Uray ta addaakon iti maudi a tawenko. Ala, sapay koma ta maragpatmo dayta nga arapaapmo, anakko. No makastrekka iti trabahom, bareng santon a tumayengteng ti kinapugotmo. Talaga a kasta ti kudilko, Tatang. Innak man agdigos. Nakapigpigketen ti bagik. Imbagak la ngaruden kenka idi, Manong Abundio. Awan ti namnamaem kaniak. Saanka a pagtatakkonan. Ammok a saanak a maikari ta nakurapayak, Marites. Ngem napudno ti tarigagayko. Ikarkarigatak ti makaadal. Uray makaturposka, saanka latta a kayat. Gapu kadi ta tumayengteng ti kinapugotko. Manipud kinaubingko, karayan ken baybay la ngamin ti ayanko. Ngem saan koma dayta ti pangrukodam kaniak. Saanak met a paati no langa ti pagsasaritaan. Apay, guapoka aya iti kunam? Uray ania ti ibagbagam, saanka a kayat. Amangan no kanemto ti bukodmo a sao. Ay, masuronak a talagan kenka, Manong Abundio. Nagtagullitka. Dayta ti pakapaneknekam a napudno ti tarigagayko kenka, Marites. Uray nagubsang ti pannakisaritam kaniak, ay-ayatenka latta. Padatayo met a medio marigatan iti panagbiag da Marites, Abundio. Ngem kunam la no asino no agsao nakangatngato, ambisiosa la unay. Saanyo nga ibagbaga ti kasta, Tatang. Amangan no isunto met la ti agbalin a manugangyo. Ay, nagsuplada. Dika pay la mapabainan aya. Kumitaka laengen iti sabali. Sardengakto laeng inton madamagko nga addan nobiona. Ha? Ay, wen gayam. Nalipatak ti nagtulaganmi ken ni Ama Mutchong. Innak danonen iti igid ti baybay. Ta apay? Tulongak kano a mangtarimaan iti nadadael a paset ti sigayna. Agaramidkami pay iti tabukol. Tultulongem gayam ti ama ti pagraywam. Ngem, saannaka met nga ikabkabilangan ti anakna. Kakaisuna a nalabon ti nakalapak idi Sabado. Padasen man met ti agpasiar ditoy Vigan. Bareng adda magustoak a gatangen. Mangisibroak man met iti bado. Ha? Diay babai a dimsaag iti kotsena. Dina nadlaw a naregreg ti walletna. Miss! Miss! Apay, Manong? Ti walletmo, naregreg. Ay, wen gayam. Ay, agyamanak la unay, Manong. Ne, alaem daytoy. Gunggonam. Ha? Napateg ngamin ti nagyan ti walletko. Saanen, ading. Siak gayam ni Abundio. Siak met ni Pamela. Sige, awisenka la ngaruden nga agmerienda. Saan a gapu ta nakaturposkan. Kayatka metten. Adayo a mapasamak dayta. Talaga kadi nga awan namnamak, Marites? Awan a pulos. Ay, dinak pay la ngamin inggaan. Nakaturposkan. Ngem awan met ti pagtrabahuam. Uray nakaadalakon, tagtagibassitennak pay laeng. Tapno iti kasta, sardengannakon. Ta talaga a saanka a kayat, maawatam. Awan a pulos ti riknak kenka. Nakurapayak ngamin, isu a saannak a kayat. Talaga? Isu a pangngaasim met a, maudi koma daytoyen, Manong Abundio. Saankanton a sangoen inton maminsan. Agpakadaak ngarud kenka, Marites. Ibagamto lattan ken ni Ama Muchong a napanakon. Saanen a masapul. Agkaduakayo ken ni Tatang. Saan a dayta ti gapuna a paboranka. A kayatka metten. Nauma metten ni Tatang nga agrigrigat. Nauman nga agkalkalap. Ni Papa, Manong Abundio. Ni Manong Abundio, Papa. Nagam-ammokami idi napidotta ti walletko. Kumustakayo, sir? Tata Pablo, kunam lattan. Managbabainkan sa ketdi. Nagturposka kadin? Wen, sir. Ngem diak pay nakastrek iti trabaho. Isu nga agkalkalapak pay laeng. Uray katkatawaandak. Apay koma a katawaandaka, ket saan met a nakababain dayta a trabaho? Gapu ta nakaturposakon ngem addaak pay la iti taaw. Nalaingka ngarud nga aglangoy no kasta, Abundio. Siempre, Papa. Tagaigid ngarud ti baybay. Asidegkami pay ngamin iti karayan, sir. Isu nga ubingak pay, nasursurokon ti aglangoy. Saanka a maawanan iti namnama. Ania ti ammom? Addanto napinpintas a gundaway a para kenka. Apagiso a makalikud ni Ama Muchong itay dimtengak, Tatang. Timmaliaw laeng a nangitag-ay iti imana. Ni Marites ti nagsarsaritaanmi. Adda kano nobiona. Aglanglang a baknang ta di kotse. No nakakotse, talaga a baknang. Ay, isu nga awanen ti namnamaem kenkuana, anak, isu a lipatemon. Panawen nga agpayso nalipatek, Tatang. Dayta met ti kunak ken ni Marites a sardengakon no adda nobiona. Adu ti sabali dita. Ar-arbem sa met daydiay a Pamela. Aggayyemkami laeng, Tatang. Mabainak nga agarem kenkuana ta baknangda. Ay, dayta la nga agpayso a. Ngem dakkel ti nagdumaan ti ugalida ken Marites. Nasingpet ni Pamela, Tatang. Saan met gayam a narigat a saraken ti balayyo, Abundio. Ngem agmaymaysakan sa met. Napan insursor ni Tatang dagiti nakalapak, sir. Dandani siguro itan. Tata Pablo, kunam lattan. Nagpakuyog ni Papa kaniak, ta adda napateg nga ibagana kenka. No awan pay ti nastrekam a pagtrabahuan, Abundio, adda pangiserrekak kenka. Fisherman, dakkel a barko ti pagkalapyo. Ha? Daytoyen ti gundawaymo a makadanon iti nadumaduma a paset ti pagilian. Diak pulos ninamnama daytoy, Tata Pablo. Agyamanak unay. Nanumo a pagtrabahuan, naimbag la a pangrugiam, Abundio. Saankayo nga agliday, Tatang. Amangan no kalpasan la ti 6 a bulan, agawidakon. Kuna ni Tata Pablo nga adda la sukatak a tao. Ay, Sabali la koma a trabahon ti nangiserrekanna kenka. Tulongannaka met laeng. Nangato ti posisionna iti barko, Tatang. Ngem dayta laeng ti kabaelanna nga itulong kaniak. Ay, nay, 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 nay. Ni met Marites ti nakaalugan iti kotse a nagsardeng. Daytan. Ah, agtalawkan sa metten, Manong Abundio? Ay, saan, balasangko. Addan trabahona. Fisherman ti inaplayak a trabaho. Innem a bulan la ngata ti kaaddak iti taaw. Kunak la ketdin no seaman. Fisherman met la gayam. Panawankayo man laengen. Kalpasan ti 3 a bulan a kaaddami iti taaw, addakami ita ditoy takdang. Isu a nakaawagak kenka, Pamela. Kitaem ti kinapartak ti panaglabas ti aldaw, ania? Dandanika nagawid. Wen ngarud, sapay koma ta makasubliakto met laeng nga aglugan iti barko. Uray fisherman la ti trabahok. Dakkel a banag kaniak daytoy. Apay nga arapaapem ti agsubli a fisherman? Dimo kadi kayat ti agbalin a seaman? Dakdakkel nga amang ti sueldom. Kasla narigat a mapasamak dayta. Saanka koma a mapnek lattan iti agdama a kasasaadmo. Agarapaapka tapno mailung-awmo ti biagyo ken ni tatangmo. Sapay koma a, ta dumteng kaniak dayta a panawen, Pamela. Sapay koma. Diak namnamaen a dumteng daytoy kadata, Pamela. Ammok ngamin a saanak a maikari. Agayan-ayatta la ngaruden. Dayta pay la ti kunam, Abundio? Diti la panagabaytan ket mabainakon. Nagtayengteng ti kinapugotko. Limminis met ti kutilmo, a. Ti kinasingpet ken kinapakumbabam ti magustuak kenka, Abundio. Ammo kadin ni papangmo ti maipapan kadata? Saan pay. Kayatmo kadi nga agpudnotan kenkuana? Innem a bulan ti palabsek, sa makaluganak manen iti barko. Napaut a bakasion. Mabalinkon sa ti agsubli nga agkalap. Mabalin latta no isu ti kayatmo. Adayo met ti sungbatmo. Baliwantanton ti agsarita, Pamela. Alaek pay ti turedko. Saanak a sumuppiat iti relasionyo. No ania ti pakaragsakanyo, naragsakak metten. Agyamanak unay ta maawatandak, ngem nalumoak laeng. Saanmo a panunoten dayta, Abundio. Ita ta naiserrekkan, mabalinko siguron ti agretiro. Wen met ngamin, Papa, panawenen nga aginanakayo. Lakaykayon. Nagasat ti mangsukat iti posisionko. Ngem kasta a talaga ti biag. Barang madanonmo ti kasasaadko iti barko, Abundio. Adu pay ti paglasatak, Tata. Ti napateg ita kaniak, ket ti sagsagrapek iti agdama. Nagtulagkamin ken ni Pamela, Tatang, a kalpasan ti 3 a tawen, agkasarkamin. Ay, agsingsingpetka ngarud, anak. Ammok a no kasta a tumakdangkayo, adu ti sulisog. Laglagipem a dakkel ti utangmo a naimbag a nakem ken ni Pablo. Saanko a malipatan dayta, Tatang. No diak koma naam-ammo ni Pamela, awan ti kastoy a nagbaliwan ti biagtayo. Talaga a dakayo ti naikari iti tunggal maysa. Wen gayam, Tatang. Diak pay nakita ni Marites. Ah, nalagipmo man. Agnaeden iti lugar a nakiasawaanna. Saanna pay a malagip ni Kaka Muchong nga amana. Ay, no siak, diakto aramiden dayta kadakayo, Tatang. Saankayonto pulos tallikudan. Ni met Marites dayta. Dandani diak nailasin. Nagkuttongen. Awanen daydi pintasna. Ha? Manong Abundio? Ita la nga panagbakasionko a nakitaka, a, Marites. Diak la koma kayat a kasaritaka, ta mabainak la unay. Ti ammok ngamin idi ket baknang ni Arvin. Sugador met gayam. Kasta kadi? Papanam ngarud? Itulnogkan? Amangan no makitanata ti asawam. Saanka a madanagan ken ni Pamela. Mannakaawat daydiay. Ala, lumugankan ditoy kotse. Kamaudiananna, matungpal met laengen ti nabayagen nga arapaapko. Addanton bukodta a balay, Pamela. Makipagnaedto kadata ni Tatang tapno adda kaduak no addaka iti taaw. Ay, mapadasak met la ti agbalay iti napintas ken dakkel. Agyamantayo. Ta naregreg idi ni Pamela ti walletna. Saankami koma a nagam-ammo. Ti kunam ketdi, agyamanka ta binastednaka ni Marites. Agimonkan sa met. Tatang, dakayo man ti mangsungbat iti dayta a kuna ni Abundio. Kasano koma nga agselos ni Pamela? Ket ditaka met kinayat ni Marites. Oh, ania ti makunam? Ha? Ay na, maayatanak man kadakayo nga agasawa. Talaga, naragsakkami nga agasawa, Tatang. Ni Pamela ti gasgasatko.